Vikshit Bharat Sankalp Yatra and Inclusive Development ki matangda nominini chumna chathagadaba National Seminar ama Manipur University da hokrai workshop asi ICSSR NERC ki santhanga loinana Center for Study of Social Exclusion and Inclusive Policy Manipur University amadi OKD Institute of Social Change and Development Guwahati ga kusam naduna pangthokpani Manipur University ki court hall da pangthokpa workshop aduga mari leinana CSSEIP Manipur University ki Associate Professor Dr. TH Bharat na sedasida Central Sponsorship Scheme kaya miyam gi damak paikhatliba scheme sing chana hanba matamda beneficiary sing da kanaba fanglabra natraga fangdabra amadi chitha hoba yaubra habigi assessment tauba mathau tai sedasigi furup kaya khundaba lamdam oibana inclusive development purakpada singnaba kaya leiri asigumba singnaba singadu seminar asid saruk yariba akhang ahi singa nainabagi tanja lobani asigumba workshop asudda khanariba wafum singadu resolution ama loduna ICSSR NERC da thagani haiba wafum phongdokhi Thoramaduda Manipur University ki Vice Chancellor Professor N Lokendra ICSSR NERC ki Director Professor Vakirathi Panda yauna miyoi kyana saruk yakhi Vikshit Bharat Sankalp Yatra is masi maruiba campaign amani campaigns days da ekhoi central sponsor scheme mayam sako tharangi seida pakal iba thoram singse masi ta sengna ekhoi gi phungangi draga oiba ekhoi mi singda ta sengna kana ba phanganbra phangandabra masi beneficiary da rich oibra unrich oibra haidi yobra yodabra haibduni masi implementation tawda aduna ekhoi ne seida khana jadori badi point assessment evaluation ama masi gi Sankalp Yatra gi context days da ekhoi na assessment ama tawjaba central sponsor scheme ko masai da point evaluation toraga masi scheme simadi koi khunja singda masi madi benefit lei te haibadu puthoga koi policy ma formulation tawda hen mating pangani na sumaina naina jabani haibata seminar sidai